لله. الحمد لله الملك الحق المبين، الذي حمانا بالإيمان واليقين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. فيا عباد الله، اتقوا الله. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتاب العزيز وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: إن عدة الشهور عند الله 12، عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم والحمد لله رب العالمين. Sining ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engkae pada hadir, yang insya Allah kesemuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, nasaba pappalellona Puang Allah Ta'ala, nasabari natopada engkasi hadere ri lalenna iyewe masigitta. Sikira-kira akkatta meloki paddupai jancitta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu maeloki qalu bala syahidna, pura manekki mengaku ri yolona Puang Allah Ta'ala, makkeda maeloki massompa lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Dan hari ini pada engkaki maddeppungeng ri lalenna masigitta, itu adalah bukti makkeda maeloki paddupai jancitta ri yolona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku engkae hadir. Ri lalenna makkukue kita berada di bulan Muharram. Uleng marajata idi umma sellengnge, tahun barutta idi umma sellengnge. 12 uleng nawerekki Puang Allah Ta'ala. Inna iddatasy syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal arda minha. Engka 12 uleng nawerekki Puang Allah Ta'ala. Pole ri 12 uleng nabberang Puang Allah Ta'ala, engka eppa riaseng bulan haram, iyanaritu salah satu di antaranya adalah bulan Muharram. Riasengngi bulan haram nasaba uleng malebbi natarongekki Puang Allah Ta'ala. Biasami engka idi siagie siasanna idi umma sellengnge, yasengngi narekko bulan Muharram, makkeda majajiro iyero ulengnge, sehingga maderrini engka de'na maelo mappegau narekko bulan Muharrangi. Maderrini engka de'na maelo mappabotting narekko bulan Muharrangi. Maderrini engka callelei bolana narekko bulan Muharrangi. Naseng, de'na wedding tamangacara ri lalenna rekkero ulengnge. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae hadir. Memang betul, engka saisanna siddi kelompok de'na maelo mangacara ri lalenna bulan Muharram. Niga wawangngero? Iyanaritu seddie wawang annatengenna eppona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu Hasan sibawa Husain. Iyaro eppona Nabitta, mate, mate maddarai, laiyunoi ri lalenna bulan Muharram, bertepatan dengan tanggal 10 Muharram, mate ri Gajang. Iyaro wawanna ro gangkanna makkedai, aja gaga makkibbu acara narekko bulan Muharram. Onro manekki ri lalenna bolata, kemudian bacaki baca-baca deceng, mangajini mangajie, massalawa'ni massalawae. Magi na mangaji, magi na salawa, adalah karena meloi bacangeng decengi appona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yero nangnge matewe ri lalenna bulan Muharram. Nah, enaro nasabari yero wawangnge, de'na maelo mibbu acara narekko bulan Muharram. Iyanaro engka saisanna idi, sumpung lolota, makkada, iye tu narekko agaga pole Mekka, napakaraja ladde, napakaraja ladde. Jangankan cere'mi narekko pole ko Mekka, weh, napakaraja. Nataro ri lalenna lamarinna. Makkoniro idi ogie. Makkoniro idi ogie, sehingga engka nammengkalinga berita iyaro makkeda iyaro ara'e, saisanna iyaro ara'e, de'na maelo mangacara narekko bulan Muharram. Karena betul, engka metto siddi wawa pole ri ara'e, de'na maelo mangacara narekko bulan Muharram, nasaba berbukai asenna, nasaba iyaro bulan Muharram akkuiro mate appona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining tomatoa malebbiku, sura-sura malebbiku engka hadir. Selanjutnya, aga makanja ipegau ri lalenna bulan Muharram? Iyaro nakkelorengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipegau ri lalenna bulan Muharram. Labani ero 10 Muharram, hari Asyura, nasunnakekki Nabitta mappuasa. Engka mopa puasa makanja ipegau ri lalenna bulan Muharram. Dan bahkan setiap bulan makanja ipegau iyaro puasa adalah puasa putih. Iyanaritu tanggal 13, 14, 15, tungke passiulengngi. Jadi narekko tanggal 13, tanggal 12, 15, 13, 14, 15, makanja iyero, temappuasa pada setiap bulan, pada bulan Hijriah. Aga manfaatna, apalagi narekko bulan Muharram. Manfaatna iyanaritu sarekkuammengngi Puang Allah Ta'ala naddampengiwi atassalatta. Saba sininna rupa tau engka maneng je tu atassalanna. Engka dosana matatta, engka dosana farengkalingatta, engka dosana limatta, dan lain sebagainya. Engka maneng dosata. Sarekkuammengngi malomo nadampengeng Puang Allah Ta'ala iyaro atassalatta, appuasaki tungke-tungke tanggal 13, 14, 15. Pangulutta Nabi, niga pammula pegau iye puasae? Pangulutta Nabi Adam alaihissalam, temponaro ipessu pole ri suruga. Puranaro nanre iyero buah huldie, "Wala taqraba hazihi syajarah," tempona yacciang manre maddepperi iyero buah huldie, takko nanre. Ipessu pole suruga. Tempona monro ri lebo'na iye tanae, iyero pangulutta Nabi Adam, ricallai ri Puang Allah Ta'ala, iyero olina, nasaba olina Nabi Adam de' napada olita, iyero olina Nabi Adam, pada kanukue, pada ro kanukutta olina Nabi Adam. Temponaro nangnge pangulutta Nabi Adam ipessuni ko linoe, mabolong iro olina. Pada siseng, Pak, narekko puraki mappalu-palu, puraki mappalu-palu, itette iyero indo jaritta, mappakuki itette iyero indo jaritta, mabolong. Mappakkoro olina pangulutta Nabi Adam tempona, tegura ri Puang Allah Ta'ala, tempona pura nanre buah huldie. Maga mani nalisu pemeng olina pangulutta Nabi Adam, mappuasa mani tellung esso sitodong-todong. Tanggal 13 mappuasani, iyaro purana mappuasa tanggal 13, iye nangnge lanro alena mabolongnge berubah sepertiga. Lisuni pada paimeng. Berpuasa lagi pada hari kedua tanggal 14. Berubah si sepertiga, siddi mani bagian malotong, siddi mani bagian mabolong. Pada hari ketiga tanggal 15, mappuasa si. Tempona pura mappuasa pada hari ke-15, lisuni pemeng olina pada mi biasa. Iyanaro nange, wappasangengngi lao ri sininna to malebbi ko engka hadir, pabbiasai aleta mappuasa pada tanggal 13, 14, 15. Nasaba tentu engka maneng dosata. Idi nabawa pada missengngi dosata sibawa Puang Allah Ta'ala. Aja na nacaritangnga tolengnge, maka sarekkuammengngi malomai Puang Allah Ta'ala naddampengi atas salatta, maka perbanyaklah berpuasa pada tanggal 13, 14, dan 15, sarekkuammengngi malomai naddampengki Puang Allah Ta'ala, apalagi ri lalenna iyewe bulan Muharram. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Agapi pangaja nataro Puang Allah Ta'ala ri lalenna bulan Muharram? Pangaja nataro Puang Allah Ta'ala ri lalenna bulan Muharram, makkeda siaga egana nabi maddioloe. Akko manengngi ri lalenna bulan Muharram, ipamerdeka pole ri keadaan mappesussae. Pada-padanna pangulutta Nabi Musa, tempona ilellung ri rajana Mesere ri wettuero Fir'aun, terjadi pada bulan Muharram, salama'i pada bulan Muharram. Nabi Yunus engka riappiang tama ri lalenna tasi'e, kemudian dimakan oleh ikan. Saba iyaro wettue, tempona tauwe kelompokna ro awanna ro Nabi Yunus mallopiwi, tengnga benniwi nallopi. Polewi bombang loppoe. Tempona mabbombang ladde ro waie. Sarekkoammengngi salama'i tauwe, haruspa engka siddi pole ri lise'na ro lopi yappiang nonno. Sarekkoammengngi salama'i tauwe, nasaba lebbi lise'na lopie. Makkedai keputusanna, undi bawang, nigi-nigi menre asenna, iyaro yappiang nonno. Ya. Iyaro yappiang nonno. Ternyata betul diundi. Tempona le yundi, menre asenna Nabi Yunus. Makkeda maneng tauwe ri lalenna lopie, undi pemeng. Iyatu tauwe tau makanja. Aga naro yappiang, undi pemeng, diundi untuk yang kedua kalinya, ternyata menre pemeng asenna Nabi Yunus. Engka si makkeda aja sana mappiangngi, undi pemeng. Narekko asenna mofa menre, mau tidak mau terpaksa yappiang nonno ri lalenna wai. Le yundi untuk ketiga kalinya. Ternyata betul asenna pemeng Nabi Yunus menre. Yappiang tama ri lalenna wai. Tempona yappiang tama ri lalenna wai, secara akkaleng makkedaki matei. Secara akkaleng makkedaki matei. Tempona yappiang tama ri lalenna wai, engka bale loppo manre. Tattamba pikiratta makkeda pasti mate. Tapi elo ollena Puang Allah Ta'ala, meloi mappitangngi. Makkeda akuasanna Puang Allah Ta'ala, de'na mate tauwe narekko de'pa narapi wettunna. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De'na mate tauwe narekko de'pa narapi wettunna. Namo maga saro lasana, namo maga keadaanna, narekko de'pa narapi iyaro wettu nafattentue Puang Allah Ta'ala, de'pa nassarang antara nyawae sibawa lanro alewe. Maderri makkita matatta, engka tau malasa, maderri yolomi mate pattungkaina to malasa. Mage ketentuanna metto Puang Allah Ta'ala. Maderri yemo magala toli mangurusu nairo mate. Mage pura metto nafattentu Puang Allah Ta'ala. De naweddingi pamaju, de naweddingi pamunduru. Nasaba ketentuanna Puang Allah Ta'ala. Iyaro nangnge Nabi Yunus tempona monro ri lalenna babuana balewe, agami bawang nabaca, agami bawang nabaca sarekkuammengngi weddingngi passalama ri Puang Allah Ta'ala. Makkedami bawang pangulutta Nabi Yunus ri lalenna sikkiri'na, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Iyaro napakkuli-kuli baca ro pangulutta Nabi Yunus. Tempona napakkuli-kuli baca iyaro, makkeda ahli tafsir e, Narekko engka umma'na Nabitta mappunnai masalah, narekko engka umma'na Nabitta mappunnai masalah, namuni pada loppona masalana pangulutta Nabi Yunus. Iyaro nangi masalana Nabi Yunus, monroi ri lalenna waiye, nainappa monro ri lalenna balewe, nainappa monro ri lalenna tengnga bennie, tellu onrong nonroi, akkala mabbicara de nulle salama'i. Wa ta'ala. Iyanaro narekko engka peddi-peddita, tabaca iyero, takarawa iyero lasattaro, nainappa to tabaca iyero. Engka masalata sitaggattung appadatta rupa tau, tamege baca iyero. Insya Allah, nalomoi yaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang sama dimuliakan Allah, terakhir de napaja ya parengngerang. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Eh sininna rupa tauwe, eh sininna to mateppe'e, pakanjaki lalo teppe'ta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nennia aja laloki gaga mate sangadinna engkai teppe'e maddimola ri lalenna lanro aleta. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ni wa iyyakum ma fihi minal ayati was zikril hakim, wa taqabbal minni minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim.